Hnub twg yog noj koj lub tshoob, nco ntsoov hu kuv nawb mog. Ib sim me nkauj nraug, zaum no tsis tau lawm tiag tiag. Es yog hais tias hnub twg ua koj lub tshoob ces nco ntsoov fij ib rab xov rau kuv nawb mog. Kuv tseem xav tuaj koom koj rooj tshoob saib koj mus ua neej. Kuv tseem xav tuaj pom koj ua zaum kawg. Es cia kuv mam nqa lub npe ua koj tug lus, cia kuv mam li xa koj mus ua neej, es saib koj lub neej ho puas yuav tshav ntuj. Ib sim me nkauj nraug, es txawm hais tias koj tsis tshua txog kuv los tsis ua li cas, cia kuv mam cim koj npe, nco ntsoov koj lub ntsej muag khaws tseg cia rau hauv kuv nplooj siab. Cia kuv mam li ua tus theej txhoj mus rau lawm lub neej txoj kev tsaus ntuj, es cia koj nqa txoj kev thaj yeeb ua lub kaus roos rau koj mus lawm lub neej yav tom ntej. Es kuv zoo siab tau los paub los hlub koj ib zaug nyob rau lub neej tiam no. Kuv yog tug tsis tau koj lawm ces cia kuv mam li nqa txoj hmoov phem, es cia kuv muab txoj hmoov zoo coj los ua lo lus nyiaj kub pua kev rau koj mus lawm lub neej yav tom ntej. Es thov kom koj mus ua koj lub neej ib nqaj nto ntuj, ob nqaj nto ntsis nawb mog. Tiam sis thov koj nco ntsoov hais tias koj rooj tshoob yuav tsum hu kuv tuaj koom nawb mog. Yog hais tias koj tsis hu kuv